Kabang ni tahu bukti aku sakral nono nono jatuh nono ani sana lalam sabo. Kutung mani ya gulau tai bu hai nahai norok bai tai mulai fika. Hak lain norok jatuh nu kaham kurung tong na. Tini ni blog video kan norok no tini motor ket nung nai. Engke o masing ni mui kutung motor kaisa. Engke belai sana ni kothok. Engke o motor sas khai mani norok no nung nai. Engke motor ket dong norok no nung nai. Awo ke tahu kopuar bat bai tong ha. Motor butai thai di thai toi korak lai bai kau. Engke o tahu tai ram di tai 2 week mani tai 2 sapta di ya gulo ke abo butai khagui samunai. Engke norok no kisa motor ket dong guri phunu kana. Au norok o bidon se karai paithak jora nai di. Kapang ni tahu bukti aku sakral nono tahu ang motor ket nungi tongo. Abo ko Desember talot kai mani sas kai mani take February tahu ko ram di ko butai hei torka korang kata tai ram ni sapta kaisa ba kai nung yagulo abo khagui samunai buar bukhri klai beka motor sas kai mani abo ko ram di ha suai nai sari simir khara tui burujia kono kisur sar biti kono runa nangya abo ko mas koloi hoiro obhai no mane tui runa nangya tai yagul bai tangna nangya haino sari rukhe no sugo abo bebak no motor khat tai kaisa abo khe lotano jatiyo mane kusungnai tai abo nitrogen jeo ha ramni tos kurui ba mo ko hani bufam kurui aro ke motor ba hoiro mas koloi unti hai rok chas kailang ke hani je abo bufam phayo ba oro next jodi mai rok chas kailang ke mai ni fasal kahamongo mane ko hani nitrogen no abo mane abo khlaita barai ri do abono jeo khetawo jodi mai rok hamya hangke oro lotano jatiyo ba chas kailang ke belai khana chao bebak no motor khet ramne ada kani ongan abo motor chas kai mani eke kono kharas kurui kisa khatni kom poisom baino chung motor chas kai mano motor abo tabuk bo thai thai beja narang noguin mankha joto bebak bukhangono korak lai beja buar bukhri ke thakti thakti songkha o buchu ko sugui paikha barai nai tabuk sudu tornani baki kabang ni tahu bukti aku sakral nono tini ang motor ket nuka engke tini bang usungo jatono no belai belai hambai